Madam, misie, bonswar. Anou get ansam laktialite dan bann tit. Independence Allowance Scheme, enn ed finansie pou soulaz bann zenn avek enn andikap. Bann premie peyman finn deza efektie. Refleksion dan nou zournal. Pena okenn peniri diri rasion dan pei, STC konfirme ki ena enn stok ziska lafin septam. Moris inn klase trwaziem pozision par l'OMS pou bann meyer pratik pou lit kont sigaret. Arive touristik pe kontign ogmante dan pei malgre liver, enn bas sezon. Viktim lefe sanzman klimatik ek boukou tourism, l'UNESCO pe rekomann met Veniz lor lalis patrimwann mondial an danze. Mersi ou finn trouv letan pou linformasion. Bann premie peyman pou Independence Allowance Scheme ek CSG Child Allowance Scheme finn koumanse yer dan Porlwi an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ena 15 000 zenn ki pou gagn 20 000 roupi atraver sa plan soutien la. Parmi zot, ena de zenn ki regroupe dan Youth with Disabilities Empowerment Platform e ki ena bann andikap. Nou finn gagn lokazion zwenn zot azordi. Dan Mahebourg, Youth with Disabilities Empowerment Platform, li regroup enn kinzenn zenn ki otreman kapab. Isi, aprann zot vinn otonom atraver bann formasion dan diferan domenn kouma lartizana ek zardinaz. Sa lane la, de zenn zot partikilierman ere. Loïc pou gagn 18 an le 22 out prosin, li pou ainsi benefisie de Independence Allowance. Je compte faire la danse et partager l'argent avec ma famille. Tu as un message à faire passer ? Ne gaspillez pas l'argent. Enn tre gran soulazman e deza ki linn koumans fer osi enpe ladans. E la, koumsi ti pe rod osi enn profeser an partikilie ki ti pou kapav exerse, alor nou pou kapav investi sa boukou pou li kontigne fer so ladans osi. Kanta Bibi Wafiza, li finn deza soufle so 18 labouzi. Vandredi le 28 zilye, mo gagn 18 an. Ki to kont fer avek sa kas la? Servi pou momem e pou mo bann lezot frer, mo ser e mo mamaser. Nou bien kontan, koumadir, gouvernman seki pe fer, li pe fer enn extraordiner. Li anvi aprann nou, koumadir, bann krose, lalinn, nou, koumadir, fer bann desin dan papie. Sa led finansier la de gouvernman, li pe vinn ainsi soulaz bon nonb de bann zenn ki an sitiasion dandikap, ainsi ki zot paran. Se enn bonn inisiativ e anplis zot deza pe gagn enn zoli allowance, zot gagn sa 20 000 roupi la. Bon, mo panse ki bann paran, etan done ki bann zanfan la pe grandi, zot bizin investi li kelkepar pou zot mem pou pli tar, zot kapav ouver zot prop biznes e fer bann zafer. Independence Allowance, li enn one-off grant ki akorde a bann zenn ki finn atenn ou ki pou gagn laz 18 an ant le 1er zanvie ek le 31 desam 2023. Pou Jeux de la Francophonie dan Kinshasa, dan Repiblik Demokratik Kongo, Moris finn gagn de nouvo meday. Andora Asson finn gagn meday lor pou 100 met T11, alor ki Christopher Sophie finn gagn meday arzan pou lanse disk. Noah Bibi, par kont, li finn gagn katriem plas pou 100 met. Apre, pou football, Koup di Mond feminin, Langleter finn bat Lasinn 6 a 1 dan group D. Danemark, li, finn gagn deziem plas dan sa group la. Letazini ek Peiba finn osi kalifie. Nou finn dir ou li dan tit, State Trading Corporation pe rasir lapopilasion ki pena okenn peniri diri rasion dan pei. STC dir ki ena enn stok sifizan ziska septam, lafin septam. Aster la, STC pe osi fer bann negosiasion avek bann otorite indien pou aprovizionn sa kalite diri la. Pou rapel, Lenn ti interdi exportasion diri rasion depi le 20 zilye dernie. Dan sa pwin de vant dan Plenn Williams la, peti sanzman notab pou sa zeran la sa mwa la. Distribision diri rasion finn redwir de mwatie. Enn ti problem kote inportasion diri depi Lenn, parski laba inn gagn debordman. Alor, nou pe gagn diri enn tigit mwins. Me gran peniri pena, parski nou pe, konbien diri mo pe gagn, mo pe gagn 200 bal diri toulezour, nou pe pak, nou pe distribie toulezour. Alor, nou ti pe gagn 400 bal diri par zour avek STC. La, pou lemoman, nou pe gagn 200 bal diri par zour. Bann exportasion de Lenn finn interdir an rezon bann konsekans gro lapli lor prodiksion diri. Sa finn obliz premie exportater diri dan lemond rezerv so stok diri blan inikman pou so popilasion. Enn sitiasion ki pa pe afekte distribision dan Moris, ki ena 2 mwa rezerv. Lor plan mondial, li vre ki sitiasion serye. Ena UAE, ki Dubai, ki finn swiv gouvernman indien, ki finn interdir lexportasion. E zordi, mo fek aprann ki mem Vietnam pe anpes, pe interdir lexportasion diri blan. Me erezman, pou nou a Moris, erezman ki nou ena, nou kapav rasir lapopilasion, parski nou ena enn stok diri ki pou tenir nou ase lontan. Fin lasemenn dernier, nou ena 1000 tonn diri ki'nn arive, ki pe debarke an se moman, pe rant dan store an se moman. E ant mintnan ek le 25 out, nou ena ankor 1050 tonn diri ki pou ariv dan nou store a Port-Louis. STC finn deza angaz bann negosiasion avek Lenn pou ki li kontign donn Moris diri. Nou ena apepre enn 1500 a 2000 tonn diri ki sur le port dan Lenn e ki size azordi a sa restriksion ki gouvernman indien inn inpoze. Gouvernman morisien inn deza antam bann negosiasion avek gouvernman indien. Li inportan kone osi ki dan sa regleman ki'nn sorti pou interdi lexportasion diri, ena de kloz. Enn ki dir ki bann gouvernman, bann pei ki retrouv zot an difikilte, zot kapav ouver bann negosiasion de gouvernman a gouvernman avek gouvernman indien e ki gouvernman indien pou konsider sa favorableman. E osi, bann komann ki'nn fini plase. Kouma nou, par exanp, kouma mo pe dir ou, nou ena apepre enn 2000 tonn ki sur le port an Inn, zot pou favorab, pli favorab a permet exportasion sa diri la. Moris inport 24 000 tonn metrik diri rasion sak lane, parmi 6 000 tonn pou Rodrig. Lakor lor kondision travay ek lapey dan Cargo Handling Corporation Limited finn signe azordi ant direksion konpagni la ek Port Louis Maritime Employees Association devan Komision Konsiliasion ek Mediasion. Li konsern enn os lapey 9,7% a 15%. Tou bann anplwaye sa konpagni la konserne. Ogmantasion saler pe aplike apartir zanvie 2021 avek lefe retroaktif. Anou ekout Sanjay Padia, Officer in Charge dan Cargo Handling Corporation, ek Gérard Bertrand, portparol Port Louis Maritime Employees Association. Ça a été une longue négociation avec les syndicats. C'était fait dans le respect mutuel. Nous sommes satisfaits de l'accord qui a été agréé. En général, 13% augmentation. C'est pas seulement la rémunération. Ce qui est important, c'est la productivité. Travayer ti pe atann avek inpasians enn nouvo collective agreement kot ladan ena enn ogmantasion saler. La, nou kapav dir nou bien satisfe dan lamezir ki, malgre negosiasion finn long, me le bon sans finn prevalwar de de kote. Travayer dan son lansam inn gagn 13% ogmantasion an mwayenn. Kan nou gagn agreement, li ti size a approval gouvernman, ki enn prinsipal aksioner dan Cargo Handling Corporation Limited. Me la osi, nou kapav dir ki sa inn al devan Premie Minis, se Premie Minis limem ki'nn aktiv lesoz, e an pasan, nou kapav dir ki nou remersie li pou sa. Moris finn klase trwaziem pozision par l'OMS lor konsomasion sigaret an 2023, parmi bann pei ki ena pli bon pratik pou diminie konsomasion sigaret, ena Brezil, Tirki, Moris ek Pei-Ba. Lansman sa rapor la finn fer yer dan Balaklava an prezans Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, ek Minis Lasante, Kailesh Jagutpal. Moris se trwaziem pei dan lemond an seki konsern lit anti-taba. Moris finn pran bann mezir dekourazan konsomasion sigaret ek li finn survey so konsomasion osin de so popilasion. Li finn osi met an gard kont bann danze lor tabazism ek protez so popilasion. Leta ofer bann servis aproprie a bann fimer ek bann piblisite lor taba li interdi ek osi bann tax lor sigaret finn dirsi. Dan bann lane ki pe vini, nou kapav kontigne target sa popilasion de fimer la, pou ki bann zenerasion fitir, nou kapav gagn mwin de fimer. Lamem la deza, si nou get nou rapor lane dernier ki nou ti fer, le rapor deza dir ki nou ena anviron 18% de lapopilasion bann fimer, sirtou bann zenn. L'OMS swet akonpagn Moris dan so lit anti-taba. You all Mauritians, you can be very, very proud of what you as a country have achieved. That this is an ongoing journey. You cannot be complacent. You need to now make sure that Zot, bann Morisien, zot bizin fier avek seki zot finn akonpli antan ki enn pei. Se enn vwayaz an kontini dan lekel tou bann mezir ki zot inn met an plas inn fini efektie. Tou dimoun bizin kontign dan sa vwayaz la e zot bizin pa aksepte ki enn dimoun fime otour zot, dan bann lekol ou mem dan bann restoran. To not accept that somebody would smoke in a restaurant, to not accept that somebody would actually smoke next to you. Avek plis ki 8 milion dese anuelman dan lemond ki lie a taba, le tabazism pe kontigne vinn enn pli gran menas lor nou lasante piblik ek lit anti-taba li res enn priorite de sante mondial. Touzour dan mem kontex, pou lit kont konsomasion sigaret, nouvo lalwa lor plain packaging finn aplike depi le 31 me dan pei. Bizin dir ki Moris form parti 20 pei ki finn inplimant sa mezir la pou diminie kantite dimoun ki fime. Dan de trwa semenn, tou bann pake sigaret pou ranplase par nouvo bwat partou. Touris pe res ogmante dan pei malgre bas sezon. 82 000 touris finn vinn dan pei an zin, alor ki mem period lane dernier ti ena 63 000 ki ti vinn Moris. Kapav dir ki bann touris pe kontan liver kot nou. Reportaz. Bann touris dan Moris, mem an sa period ivernal la, bann lotel pe kontigne akeyir bann etranze, mem diran labas sezon. Sa li di a de nonbre fakter, parmi klima ivernal ideal, me osi sitiasion post-Covid ki'nn blok lezot destinasion touristik dan lemond. Bann touris pe vinn an fami, me osi an koup, prinsipalman di kontinan eropeen. Temperature is very good. It's not too hot. Klima la tre bien, pa fer ni tro so e nou pa transpire tout lazourne. Ena boukou divan ek soley, seki fer ki tanperatir li parfe pou swazir Lil Moris an iver. Se nou deziem zour e nou bien kontan lil. Second day and we love the island. On vient également en été, forcément. Mais l'hiver a son charme. C'est plus calme, c'est plus reposant, ça fait vraiment une coupure avec le travail qu'on a de notre côté. C'est différent, mais c'est plaisant. On fait les massages, on enchaîne des massages, on boit des cocktails et ça nous permet aussi de prendre du temps pour nous, sans les enfants. Il y a plein de promotions actuellement en hiver aussi. Bann otelie zot satisfe. Apre 3 an difikilte akoz pandemi, zot kapav dezorme rebondir an iver kouma an ete. On parle de saison basse, surtout sur une question tarifaire au niveau de l'aviation et des hôtels. Mais en termes d'occupation, c'est vrai qu'en post-Covid, nous sommes très contents de voir que les touristes arrivent à Maurice avec plus importante en occupation, encore une fois. Dans le monde actuellement, certaines destinations ne sont pas en train de performer comme on sait, le Sri Lanka, et cetera. Donc, les touristes se tournent vers Maurice, qui est une destination sûre et qui plaît en termes de revenus et en termes de personnel pour travailler. Ça nous fait plaisir de reprendre et de voir positivement l'évolution de notre tourisme à Maurice. Pou mwa zin 2022, 63 000 touris inn foul lesol morisien. Sa lane la, pou lamem period, bizin kont laprezans 82 208 touris dan Moris. Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, finn zwenn nouvo anbasader Lafrans, Frédéric Bontemps, dan State House azordi. Avan ki anbasader prezant so let kreans, li finn koz lor bann proze kolaborasion ant Moris ek Lafrans. Parmi bann topik, bann defi kouma resofman klimatik. Yer dan Moka, Emtel finn lans so rezo 5G mobil. Se enn rezo ki bien rapid avek 1 GB par segonn. Bann dimoun deza kapav servi li atraver zot smartphone. Emtel finn pas a la vites siperyer avek deplwaman 5G pou so rezo mobil, 10 fwa plis rapid ek fiab. Sa teknolozi la ofer enn meyer experyans pou bann abone ki pou kapav fer bann tranzaksion pli rapid, get zot fim prefere ouswa zwe anlign pli fasilman. Disi 2024, antie Moris pou kouver par 5G Emtel. Zordi, nou lans 5G pou le mobil, pou le mobile devices, a grand echel, avek plis ke 225 sit a Moris. Nou expansion rezo 5G pou kontigne. Ziska lafin lane, nou pou ena 320 sit 5G e lane prosenn, nou pou ena enn kouvertir total de lil. We launched the first mobile telephone network. Emtel se enn bann sosiete pionier dan telefoni mobil dan Moris depi 1989. Sa lansman la finn fer an prezans prezidan sa group la ek lezot invite. Enn spektak kiltirel finn osi agremant lasware. 5G se sinkiem zenerasion teknolozi seliler san fil ki ofer bann vites sarzman ek telesarzman ki elve. Dan kaye internasional, omwin 20 dimoun finn mor dan bann inondasion dan provins Hebei. Siklonn Doksuri pe kontign fer bann ravaz dan Lasinn. Ena apepre enn vintenn dimoun ki finn porte disparu. Bann gro lapli ki pe koz bann inondasion avek bann gro divan osi pe kontigne dan Beijing. L'UNESCO pe rekomann plas Veniz lor lalis patrimwann mondial an danze, lakoz li zize ki li pa pe kapav anpes, aret, anpes deteryore so bann landrwa akoz ki ena boukou touris ek sanzman klimatik. Bann manb l'UNESCO pou vot sa rekomandasion la an septam sa lane la. Dan leta Maharashtra dan Lind, 17 ouvriye finn perdi lavi kan enn nouvo pon ki ti an konstriksion finn efondre. Bann sekouris touzour pe rod ed bann sirvivan ki finn tas anba bann debri. Premie Minis indien Narendra Modi dir ki li bien atriste par sa nouvel la ek ki li ti bizin inogir sa infrastriktir la biento, ek pou sela, li pe donn enn konpansasion a bann viktim sa bann fami la. Nouvel letan aster la, mi kouver zordi aswar avek bann niaz dan les ek lor plato santral, kot pou ena inpe plis lapli. Tanperatir minimal pou ant 15 ek 17 degre Celsius lor plato santral ek 19 ek 21 degre Celsius dan bann rezion kotier. Demin, letan pou kouver avek lapli dan les, lesid ek bann terin elve. Tanperatir maksimal pou ant 20 ek 22 degre Celsius lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre Celsius lor litoral. Soley kouse finn previ a 17h52, soley leve 6h39. Nou finn ariv alafin nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Kontign port ou bien, mo retrouv ou biento pou enn prosenn edision. Pou aster la, mo swet ou bonn sware lor nou bann senn.